Shalom, purina tu hatta, ala yang masuk mahita tu permingguan rianon, di patu pahuriata do prosesi, jong mahita. Mau lihatnya udul mahita. Kuria ni debata nahi naholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Kami saluhut parhalado pasaton tabe ma Tuhamu sude ruas ni huria. Selamat Advent parjolo ma dihita saluhutna. Selamat Advent parjolo manang dihamu parhalado ni Tuhata. Diari sadarion tamado hita madok moleate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huria. Nama ngalehon partikia dihita marningot hari AIDS di sadok portibion. Boho diari sada Desember. Molo tapatupa parningotanon asa tung takas dohita maboto jorbut ni AIDS. Naro marhitip penyebaran virus HIV. Ajari kami mengulangun hulong ni roha. Asarade kami bersiurupan, pengondalan nami pamaimahon haroron. Di parminggot ta sadarion, tabuan madi tangyang ta, ima nasa akan nama naon parsahiton hinorhon di virus HIV AIDS. Dohot akahalak naulo mangalihot diri na marhobas, lao mangurupi na marsahiti. Robe mahita tu jolo ni Tuhata di bagasan tangiang dohot puji-pujian tasoba maibana marede mahita.
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Pabohamu matu borusion, idama nungaroha tuaun mi, idama itu ibana do silehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan, natu mapalangit dohot tano. Hinorhon niya siniroham do ubayan sahat ham itu tahun huria na baruon. Lehon matu huriam to dim na badiay, dohot hamaloon siyan ho. Asala mararat, jalagad dahara John mudi tonga-tonga ni hamion. Sa lehon mahiras ni rohatu na posom makatahon hatam. Asalam dengan huriam marhitis yani. Pargugoy mahami manguloy ho di bagasan hapor seaon na totong. Asa manahan hami sahat ro di ujung na. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion ima natar surat di buku sada Tesalonik bidu 5 ayat 5 dohot ayat 6 songonon madido ai saluhut na dohamu anak hati uron jala anak arian dang sian borngin hita manang sian haholomon atong sayunang matarpodom hita songon akan naliban, say dungo mahita, jala maroha natorang ima sahatna, atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen, marede mahita. Ganup Jupang arisada Desember saya tapatupa do ari parningotan HIV AIDS di sadok liat portibion. Ia parningotan ari HIV AIDS sa portibi di bagasan tahun 2024 ima na sinodangan ni tema global namadok
take the right path, mengambil jalan hak asasi manusia. Dohot tema nasional namadok, hak setara untuk semua, bersama kita bisa. Tema on mangudulhon hinarikot ni pakubasion nama say takas, marhadomuan tu hak-hak ni ganup halak, lumobi pangaradutiyon na sarupa, taringot tu hahipason, naso pabahirhon, manang pasiding halak na hona HIV AIDS on, manang stigma dohot diskriminasi. Jalamarhite temaon dihirim doganuk parhobas di kesehatan, kementerian, lembaga dohot ak organisasi na marhadomuan tusi, marsitutu, lau mangaleon pangatusion, panorangion, uhut patupa ak kaulaon pakubasion, tu na mangatasi HIV AIDS di inganan nasida B. Ale Tuhan nami, pado mapangalaman stigmatisasi o diskriminasi siyan amin. Asay karuhanan. Mengihutton panatapan ni Bang Sota di tahun 2024 pola doadong mar 500 3.200 sada halak na hona HIV AIDS sa 1 Juni 2024 350.370 halak orang dengan HIV naung maboto adong HIV di pamatang nasida. Torop ni 217.482 halak orang dengan HIV na makilala hossa jalatongon madalani pangubation antiretroviral. Torop ni 10.463 halak orang dengan HIV di bagasan pangubation marhite viral load HIV. Jala torop ni 11.662 halak orang dengan HIV na tongon madalani pangubation antiretroviral na niuji ni viral load nung atarida naung lam otik virusi di pamatang nasida. Ale Tuhan nami, odo pangkurubi na sumurong diham. HKBP AIDS Ministry ima organ pakubasi na pinajongjong ni HKBP lao mangotapi dohot mengatasi HIV AIDS na mengurupi orang dengan HIV naung makubasi pola lobi 2 dekade niuluhon ni Departemen Diakonia HKBP. Ganuk taon say martabado jupang nasida na hona sahit HIV AIDS. Torop ni halak na dapat dihubasi jala diradoti nasida di tahun 2000 tolu sahat rodi 10 November 2024 1.206 halak songonon ma parsagina sada HIV 333 halak AIDS 873 halak 2 bawa 810 halak boru 316 halak tolu umur 0 117 tahun 54 halak umur 10 1 30 tahun 412 halak umur 31 1 40 tahun 520 halak digijang ni umur 40 tahun 212 halak parhona ni sahid ala heteroseksual dohot homoseksual 1014 halak jarum narkoba 127 halak transfusi darah sada halak sian ina tudak danak 50 halak jarum tato 2 halak ona jarum suntik tiki karejo 2 halak dohot nasotarboto 2 halak na mangulu 672 halak naung moding 574 halak.
di parningotan ari HIV/AIDS sa Portibi na pinatupan ni Sadok liat Portibion ganup ari sada Desember. Dihirim do ang giat sudah hita parsidohot lau mangotapi harararat ni HIV/AIDS mamuka sian dirita sa diri keluarga ta huria nang masyarakat petahe. Ang giat maganup ruas ni huria bolas gabi haroroan ni parbinotoan dohot barita nasitong taringat tu HIV/AIDS akup ni taukap marohata ang giat rade majakon akadongata na hona HIV/AIDS di bagasan parsaurata si ganupari jala parsidohot mahita paholak kon stigma dohot diskriminasi sian nasida ay dongata zolma do nasida totong mamarsirupan hita lao pahisaton pakubasion mangotapi dohot mengatasi HIV/AIDS. Marsinot ng mapakrimota, mabain hita gabi si buon hatiuron, tasaburhon mapakrimoni tu ganup na sida, aka na marsitaonon ala ni HIV/AIDS, na pola mabain na sida, di pasiding torop halak. Mareda mahita. Namarlapatad dui tiki panomunomuon tahalason maharoro ni Mesias itu tonga-tonga ni Portibion nagok hasusaan lumubi tu nasida akan nahona HIV/AIDS di bagasan panomunomuon on gok pakrimon mahita rap dohot akan namarsitaunon ni songon tuhata Jesus namarsitaunon lahu mangalihon nguluna tuhita. Amen. Tapuji tuhata marede hita. Amen.
tatopoti madosata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia. Ama nami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali ro tujulom huhilalahami. Rikot doa sini roham disalut halak perdosa. Alan ido bahen nahupasere pami diri nami sadarion di julum. Jala hupar sautopot tami. Tung na jojot dohami manid bilsian akadalan muna badia. Songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siyan julum. Alani dosa nami ay dang dihalomon roham hamatean niyak kapardosa. Alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami. Dohot pangalaw siyon nami marhiti pangulo nami nasasaday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami. Marhiti panidangiyon dohot hagugoon nito di porbadia. Asa tarapul situturohan nami majuho. Asa patun. Tigor jala daulat kami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu na badiyay. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sasaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang di bahit tuhita hobar tuak kadosata. Jala dang di baloson tuhita hobar tuak kahajahatota. Songon asin ni roha ni ama-ama mida aka anak na do asin ni roha ni Jehovah. Diaka na makabiyari ibana. Asangapon ma di debata na digijang. Tapuji Tuhan tamared dehita. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di minggu Advent na parjuluon. Natar surat di buku Pesalmen bidu 25 mamuk kasian ayat 1 ayat 5. Tajaha meresponsoria. Ede sian si David. Hodo ali Jehovah dihalunguton rohaku. Marhapo satu hodo au nang tumpaila aku. Taunang marsurak-surak akamu. Dang tahe tagamon tarurak sude akka namakaposiho. Say maila dosogot akka pangose suada alana. Jala ajar bau akka bogas. Say togu-togu maaw tu bagasan hasitonganmu. Jala ajari au. Ay hodo debatani hatuauku. Hodo nahuaposi ganup ari. Ido sahatna. Martua doak kana tumangihon hatani debata. Jala naupeopsa. Amen. Tapuji Tuhan tamaredehita.
dakon maha porsiaw tay, songon na hitindan dakon ni dongatta sa porsiaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehuba, ido ama pargogo nasu hatu dosan natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehuba nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya to di parbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, natumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama tetar pajal loy bana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehuba, amanai pargogo nasu hatu dosani, disima ibana, pai memulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen aka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot dia nguluan naso rasuda. Amen. Tabege matiting ni huriata. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tabege matikting namasa dihita di bagasan nasa mingguon. Minggu tanggal 1 Desember 2024. Poin na parjolo, goarni minggu. Sadarion ima minggu adpen na parjolo doho topik minggu. Dungo, jala, manoktong, martangyang. Poin na paduahon, tikting na maragam. Na parjolo, parmingguon minggu adpen keluarga sadarion minggu 1 Desember 2024 huriata mamasuhi minggu adpen sada manang tahun baru parhuriaon. Jala dipatupa huriata do parmingguon minggu adpen keluarga digano parmingguon. Uhut dipatupa do papungu pelean keluarga jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tu tahun 2020 lalu. Tapasahat ma pelean sada A, dohot sada B, adorang ja sojamita. Jala pelean 2, dohot pelean keluarga, marhite amplop di pasahat tujolo dung sipul jamita. Napa duahon, pelean bahen haperluan Natal. Di hari Minggu, 8 Desember 2024, papungu pelean tujolo dohita di bagasan amplop, bahen haperluan tu Natal di huriata. Napatuluhon, parjamita tamu, di parmingguon pukul 6 wib manogot sadarion, ima namarjamita, Pendeta George David Sol Raja Guguk, STH MSI, Pendeta Resort HKBP Muko, saluhut ruas parhalado dohot pangula nagoktiki pasahaton mauliate di bagasan Pakobao Sion ni amang Pendeta George David Saul Raja Guguk STH MSI. Napaupaton ruas nataba mamuka sadarion Minggu 1 Desember 2024 gabe ruas ni huriat tama amang Simon Peranto Sibarani inang Epi Pronika Damanik rab dohot sahalak ianak konna nasida rosian HKBP tanah daftar resort Labuhan Ruku distrik walu asahan Labuhan Batu, nasida maringanan di Jalan Taman Bunga Tolu Blok J Sada nomor Sada Modelan Wik Sapulonom Energi 24 Sada Pitu Walu 2. Napalimahon, tikting parbagason,
tikting na parjolo, naing majalo pamasu-masuon ma perbagason ma Jacobson Harpendi Panggabean, anak ni amang situa Saud Panggabean, tubuh ni inang Nurkia Sinaga, ruas ni HKBP Pasurnapitu, Resort Pasurnapitu, Distrik 2 Silindung, Dohot Orwana, Tri Rahayu Napitu, Boruni Amang Jaya Senapitu almarhum, tubuh ni inang Ratnawati Hutajulu, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Week 27. Naung majalo partupolodo nadi hari Sabtu 30 November 2024 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuon di Patupa di hari Kamis 12 Desember 2024 di HKBP Pasurnapitu, Resort Pasurnapitu. Napaonopon namoding. Nunga jumolo marujungolu amang situa biner purba, marumur 60 tahun, na di hari Jumat 20 November 2024, sian wek 20 alu, manadikon inang sumihar melati nenggolan dohot sahalak yanakonna. Sadarion Minggu tanggal 1 Desember 2024, di Patupa do parmingguan di rumah duka Sintanala pukul waluip, naniuluhon ni inang pendeta Sihol Marito Simamora SSI Teologia. Debatama na mga pulis sude keluarga nani tinggalhon na. Napapituhon, Sinode Godang HKBP, mamuka tanggal 2 sahatu tanggal 8 Desember 2024, di Patupa HKBP do Sinode Godang namaringanan di Seminarium Sipoholon Tapanuli Utara. Ima nalaho mamilit aka uluan ni HKBP do 32 preses tu periode 2024 tu 2020 lalu. Tatangnya konma asa dengan mardalan sinode jala borhat do padita HKBP Resort Tangerang Kota ima pendeta Sabar Manulang SPD, utusan Sinode Godang Sian Resort Tangerang Kota, Itua Juara Siahaan, dohot MPS Distrik 21 Banten, Itua Dorlan Siahaan, laho madohoti Sinode. Napawaluhon, perayaan Natal Parhalado dohot keluarga, sadarion Minggu 1 Desember 2024, di Patupa do Natal Parhalado dohot keluarga, pukul 10 muip, maringanan di gereja. Napasiahon, jadwal ibadah minggu, hobartu kegiatan Natal kategorial di bulan Desember. Alani pinabotohon matu sude ruas jadwal parmingguan di tanggal 1, tanggal 8, tanggal 15 Desember. Gabe di Patupa tolu hali. Ima pukul 6, pukul 8, dohot pukul 11 wib. Jala masohot ma parmingguan pukul 10 wib, dohot 10 alu 30 wib. Pasapuluhon pemekaran wik mamuka sadarion Minggu tanggal 1 Desember 2024, wik walu nunga di mekarhon gabe 2 wik, ima wik walu sintua wikna ima sintua hot masih mamora, dohot wik 30 sintua wikna sintua tulus Robert Panggabean. Napa 10 sadahon Siti khusus di Patupa huriata do marguru makatidakon haporseon. Khusus turuas nau marumur 21 tahun tugijang dohot na mangula Manangkarejo di luar kota Tangerang. Pendaftaran mamuka di hari Senin tanggal 25 November
Sahatu tanggal 1 Desember 2024, maringanan di kantor Huria. Parsiajaran di Patupa mamuka di hari Sabtu, tanggal 7 Desember 2024. Poin kedua, Koinonia Manang Pelayanan Persekutuan. Naparjolo, Seksi Paropuan, Hobartu Pesta Natal Seksi Paropuan HKBP Tangerang Kota A. Di hari Senin tanggal 2 Desember 2024, gladi kotor mulai pukul 10 pituip maringanan di gereja. Marhite tiktingon pinangido matusude peserta liturgi sian ganup uik asa madohoti ulauni. B. Mamuka ari Rabu sahatu ari Kamis tanggal 4 sahatu tanggal 5 Desember 2024. Naing di Patupa do kunjungan diakonia Natal Seksi Paropuan Tuganuk Wik pukul sia wib dimulai. Napaduahon Seksi Lansia Hombartu perayaan Natal Seksi Lansia HKBP Tangerang Kota. Di Patupa gladi bersih di Pangidohon matusude kor lansia terutama tusude peserta liturgi asaro madohoti ulauni. B. Di hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 ima perayaan Natal lansia HKBP Tangerang Kota. Maringanan di gereja masuk pukul 10 wib marhite tiktingon pinangido matu sude lansia asa madohoti perayaan Natali. Napatuluhon perayaan Natal sekolah minggu di Patupado Pesta Natal sekolah minggu ima A hari Minggu tanggal 8 Desember 2024 Natal kelas kecil masuk pukul 10 wib. B. Hari Minggu 15 Desember 2024 Natal kelas besar masuk pukul 10 wib. Obartusi parmingguan sekolah minggu tanggal 4 Desember 2024 di Padomo Matu parmingguan umum. Napaupaton latihan Natal seksi ama di hari Kamis 5 Desember 2024 di Patupa. Seksi ama HKBP Tangerang Kota do gladi bersih. Pombartusi di Pangidohon matu sude seksi ama, sude panitia Natal do sude peserta liturgi sian ganup wik asa Roma madohoti ulauni. Latihan Natal di Patupa di gereja masuk pukul 10 siawib. Poin napaupaton ucapan selamat. Pangula nagoktiki parhalado dot sude ruas nihuria pasahaton A. Selamat ulang tahun hatu tubuh 7 halak ruas nihuriata. Dohot selamat ulang tahun pardongas sari peon tu 10 halak keluarga. Hatan itu hata nama dok. Sai dilehon matuhos disubut roham. Jala di pasaut nasa sakapmi. Psalmen 20 ayat 5. B. Tua karuas nihuria natongon di bagasan parsahiton. Sai ditupako tuhata magogo dohot hahipason tunasida. Songoni matik ting di mingguta sadarion. Dia katikting naso jinahon nuaing. Tajahama di buku acara digital naung sahat di grup WA Ganup Wik. Molo adong akan nahurang takas di panuratonon dohot di pajahaon di tiktingon tapatakas matu parhalado wik tabe manang tu sekretariat di huriata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tuhat tama pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas laho patupahon akka ulaun nadinggan di huriata. Pai sangap ni guar ni tuhata. Horas. Tapuji tapasangap magawar ni tuhata. Marhite na marede hite sian buku deta nomor 44. Laos tapasahat mapilihan sadaa
dohot pilihan sadabi.
Dameni di batana sumurung yan saluhut naroha. Mamangaramuti hati-hati dohot pikiranmu. Dasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Oras selamat Advent madihita amang dotinang. Parita nauli hatani di bata, tanggulu honota di minggu Advent na parjuluon, yang hatani di bata di Evangelium Lukas. Pidu 20 sada memukas yang ayat 25 satu ayat 36 ujaha madihita. Dungi masama akatada di mataniari di bulan do dia kabitang pe jala hapusoham ma akabangso di tanoon jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti dohok galubang tarhatos majolmai di bahen hatahutonna dohot panagamun ni rohana di naneng masa tuliat portibion ay humuttal ma akka haguguon ni parlangitan. Dungi idaw nasida ma anak ni jolmai romar hitihon obun matat huaso do hasangapon gudang. Alai molo mamuka masa akai hirga maham. Pasidak hamuma ulumuna enunga jonok haluamuna. Jala di hatahum matu nasida upama sada. Perek kamu mahau arai dohot akka hauna asing. Ia dung martunasi di dahamu. Tadamuna dosiani naung jonok partaunan las. Tuang songoni ia dung masa akai di dahamu otohamu ma. Naung donok harajaun ni debata. Situ tu do hatakot tuhamu. Nasotu pasal pu nasa bangsoon sojolo songgop saluhu nai. Talpu pesogut langit doho tanoon anggo hataki nasotu pasal pu. Alai jaga hamu madirimuna. Unang sorat rohamuna binahan ni parminumon dohot parmabuhon dohot panarihot di hanguluanon. Gabito pudi taho piari hamu songon tali rabbang. Ay hatok may songgup pu atas ni sudi na maringanan di atas ni tanoon. Alay dungo mahamu totong mardongat tangiang. Asa margugo hamu pasiding saluhut na nang masay lahojongjong di julo ni anak ni jolmai. Ido tahak ni hata ni tu hatta. Kurian itu hatta kama nami na nami do takkan na poso bulung kita namarlas ni rohanu aing molo di batu dos tu partikian ni hita jolma partikian at penon kira partikian ni bazar-bazar do masat pen ini sama seperti seseorang pada waktu usia remaja, bazar-bazar di hata bata. Puasa tudus tu halak bazar-bazar. Molo diguari remaja yang dana B. Remaja itu bukan anak-anak lagi. Tetapi bila disebut dewasa tidak juga. Bazar-bazari dang dana B. Jala bazar-bazari dang toras do B. Belum dewasa. Molo di hata Jerman di gua rema strun undrang. Masa yang tidak pasti. Anak-anak bukan, tapi orang dewasa juga bukan. Tongoni do hita namarat penon. Yang kita pahami dan kita imani natalapati partikiam managam anomunomu menantikan
menantikan Kristus yang akan datang dan juga menantikan Kristus yang sudah datang. Baru lapatan. Advenon managam Kristus nang ro. Jala managam Kristus nang ro. Ya, Kristus sudah datang. Advenon talapati pertama menantikan Kristus yang akan datang kembali. Naneng rodo muse Kristusi padua halihon. Alai adven tong do hita managam di Kristus nang ro. Kristus yang sudah datang ke tengah-tengah dunia dalam rupa manusia. Dia yang sudah datang pertama, yang lahir di Bethlehem. Kita menantikan Kristus yang sudah datang, yaitu Natal. Advent juga mempersiapkan diri kita untuk menyambut Kristus yang sudah datang, yang lahir di Bethlehem. Tetapi dia yang datang, yang sudah datang itu dalam kehinaan. Di bagasan haleaun. Sumulukon rupani hatuban tudus tujolma. Lahir di kandang domba Bethlehem. Ido natapes tahun ganuk Jepang pesta Natal. Merayakan kelahiran atau kedatangan Kristus dalam kehinaan. Dia datang dari surga. Sian inganan na nasun badia nasun sangapi. Dibuat ibana rupani jolma. Tudus tuhatoban. Mengosongkan diri. Mengambil tempat yang paling hina dan hidup tinggal bersama dengan manusia yang hina karena dosa. Itulah yang kita nantikan akan Kristus yang sudah datang. Yesus datang dalam kehinaan. Iman Natal. Untuk menebus dosa. Dia sengsara. Manaon naporsuk, nahacit, diparsilakon, mate. Lai diari patulun, hehe sian hamate ani. Naik tu banua gijang, hudul siamun debata Jahoba, para dihun inganat dihita. Lai rodo ibana muse. Imana tatagam, Kristus yang akan datang, Kristus naneng romuse. Tapi Kristus yang akan datang kembali kedua kali, bukan datang lagi dalam kehinaan. Dang dibarani pinahan na di Betlehemi bebanaro. Tidak lagi dalam rupa manusia yang hina. Tetapi dia yang datang kedua kali adalah dalam kemuliaan. Mengguna parjulu naking ro ibana parjulu di bagasan haleaun dalam kehinaan, dalam rupa manusia yang berdosa, lahir di kandang domba Bethlehem, tetapi kedatangannya yang kedua atau kedatangan kembali yang kita sebut dengan parousia, Maranatha. Yesus datanglah. Datang dalam kemuliaan. Ido di ayat 20 itu naking dido. Usaha di ayat 20. Dungi idaun nasida ma anak di jolmai ro marhitihon opun matat waso do tasangapun godang. Pada waktu itu orang akan melihat anak manusia datang dalam awan dengan segala kekuasaannya dan kemuliaan. Jadi dong dua natatagam yang kita persiapkan, yang kita nantikan. Kristus yang sudah datang dalam kehinaan untuk menebus dosa kita, untuk menyelamatkan kita dari dosa, dan Kristus yang akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Untuk membawa kita ke surga yang kekal, orang-orang yang percaya. Imana tatagam nadue. Asamu ka amang dotinang hurian itu hatta tiat penna parjuluon Yan Lukas 20 sada ayat 25. Sa tutulup nomon. Bohado hita managam haroronay. Dumubi ma haroroni bana hadua halihon. Bagaimana kita menyambut kedatangannya yang kedua kali, menyambut kedatangan Kristus kembali. Naparjulu asa merbisuk dalam marroha hita. Mamereng sude akan masa di nguluton. Jala tapakke tiki parasianon doh denggan. Di mana parjulu? Memperhatikan tanda-tanda zaman dengan bijaksana dan mempergunakan dengan baik waktu yang ada. Ini pesan pertama.
takas do di bari tahun, takas do di palu bahu Yesus. Ahana masa. Akana masa ada orang soro ibana badua hali. Yesus secara gamblang memberitakan, menubuatkan apa yang akan terjadi kelak. Apa yang sudah terjadi dan akan terjadi sampai pada hari kedatangannya kembali atau kedua kali. Sampai pada akhir zaman itu. Ada tanda-tanda, ada peristiwa-peristiwa yang akan terjadi. Adong do akana masa. Lapatanna haroroni Yesus pada holihon par usia itu tidak terjadi tanpa pemberitahuan, tanpa peringatan, tanpa tanda-tanda. Asa unang adong hadua sidalian ni jolma, padang adong di pabuah kosong ni. Dadong buah-buah tu hami. Dadong di palubah tu hami. Turpokon palubah tu hita sudi. Jolma sian ganu partikian. Menubuatkan kepada semua orang dari zaman ke zaman, dari waktu ke waktu. Yesus memberitahukan apa yang akan terjadi sebelum hari kedatangannya kembali. Mulut aja sian ayat 5, 1 ayat 26, pasal 20 sadon tak kasihan di sini. Adong maka Mesias na palsu. Kapan urang pargagap. Masa maaka parporangan, masa maka bencana alam, masa maka persalisian, udang maaka namurtak manadikon haporsionna, dok lanak kan asing. Udang maka pangalilion, penindasan kepada orang-orang beriman. Masa duit. Alai anggo ulauta, dang nalau manulik kita bukan untuk menyelidiki dan mencari tahu kapan Kristus itu datang, kapan hari dan waktunya. Tetapi bila semua itu terjadi, peristiwa-peristiwa yang sudah disebutkan dari ayat 5 sampai dengan ayat 26 itu, supaya kita sadar. Ibarat alarm, ay ngotok kita. Jadi molo nuaeng, dang nuaeng banyak songni masa, molo masa ka dulu matorban kebanjiran, gempa, longsor dan lain sebagainya, ada peperangan, ada perselisihan, ada permusuhan dan lain sebagainya, ada pengajar-pengajar palsu yang mengaku sebagai Kristus yang baru, Mesias yang baru, mengingatkan kita, ay ngotok kita deh. Apa yang sudah dinubuatkan Yesus 2000 tahun yang lalu, oh ya ternyata benar terjadi. Agar kita semakin mempersiapkan diri. Asalam hubas, dungo jalarade, asa unang leba. Dipartikian nang pinasahan ni Yesus ini. Gariada di Turpokon, dia 27 1 ayat 20 tulu. Tiba Yesus do marhiti upama. Tudos tuhau ara. Perek kamu mah hau arai dot akka hau nasi. Ia dung martunasi di dahamu, tadamu nadusyani nang jonok partanalas. Jadi molo dihalak Israel, kamang dotinang, somalna. Molo nung ngamar bunga hau ara, kalau pohon ara sudah bertunas, bunga-bunga, daun-daun mudanya sudah mulai tumbuh. Itu artinya musim panas akan tiba, dan musim kelimpahan dan musim berkat akan tiba. Itulah pemahaman teologis mereka. Kalau pohon ara bertunas biasanya dihubungkan dengan masa turunnya berkat, masa kelimpahan. Aduh muanna, tuharoroni Kristus padu halion, dengan berkat yang disebut melalui perumpamaan pohon ara ini. Kalau semuanya itu terjadi amang dan inang, yang disebutkan dari ayat 5 sampai 26, supaya kita jangan takut. Karena memang di ayat 25 itu ada orang yang takut. Bahkan karena ketakutannya dia mati. Melihat peristiwa-peristiwa yang terjadi, ada orang yang takut, bingung, bobonosan, dung mate. Tetapi bagi kita, janganlah itu. Yesus memberikan perumpamaan tentang pohon ara yang dihubungkan dengan kedatangan berkat. Kalau semuanya itu terjadi, harusnya kita bersuka cita. Harusnya kita semakin tegak. Ayat 20 walui. Alai molo mamuk ka masa akai dirga mahamu. Pasidek kamu ma ulumuna. Jangan takut, jangan pesimis, jangan putus asa, jangan bingung. Kristus sudah menubuatkannya di awal. Supaya kita tetap berharap, setia bersuka cita.
Karena hari kemenangan dan keselamatan kita akan tiba. Ayat 20 lalu, ainung ngajonok haluamuna. Keselamatan kita sudah dekat. Semuanya akan berakhir. Molo masa sudinai ikolas marohat. Ale alani molo masa no yang akta bereng na masa di tonga-tonga ning uluta song narut naking, peristiwa-peristiwa alam, ada peperangan dan lain sebagainya, jangan membuat kita bingung. Harusnya membuat kita semakin bersiap bersuka cita menyambut kedatangannya. Wow, dia semakin dekat, waktunya semakin dekat. Penyelamatan kita semakin dekat. Harusnya kita bersuka cita, itulah Advent. Akhir zaman itu, sukacita bagi orang percaya, tapi kengerian bagi orang yang tidak percaya. Las nirohado, ari haroronai, yakana porsia, alai, arsa nirohabulun, yakana soporsia itu. Asunang gabi mabiar hita, unang bobonosak kita, unang gabi madili hita nabohado Tuhanon, basa masa sudi naon, basa masa dulu matorban, basa masa bajir, udang aka korban, dan gabi marlas ni roh hita melodong colma mati alani gempa, bukan itu yang dimaksud. Tetapi supaya kita semakin mempersiapkan diri, penuh dengan sukacita, bahwa hari keselamatan kita semakin dekat, kelimpahan kita semakin dekat, itulah makna dari pohon ara itu. Salam semangat dohita, supaya kita semakin bergairah. Jala asa tapake partikian tahun, partikian dinguluto do denggan. Kamang do tinang di bahasa Yunani, adong do piga-piga hata, perhataan, taringok tutiki. Ada beberapa kata menggambarkan waktu. Di antaranya adalah kronos dan kairos. Jadi molo waktu dalam arti kairos ini menunjuk kepada waktu atau sesuatu yang bisa berulang. Hari Senin, nunga masa nari Senin na salpu. Ale adong dope hari Senin sugut. Ale adong dope hari Senin musim na mangiut. Itulah kronos. Waktunya, harinya, jamnya, detiknya, menitnya, tahunnya, bulannya, dan sebagainya. Itulah kronos. Alai molo kairos, setiap momen selalu berbeda. Momen yang terjadi di hari Senin yang lalu, kesempatan seperti yang hari Senin yang lalu, belum tentu ada seperti kesempatan hari Senin besok. Momennya beda, kesempatannya beda, peluangnya bisa beda, dan tidak kembali, dan tidak terjadi lagi. Dan sarupa momen di hari Minggu sonari, di hari Minggu nasalpu, beda. Dan momen minggu yang lalu tidak bisa terulang kembali. Kesempatannya tidak terulang kembali. Itulah kairos. Dan kita hidup di dalam dua waktu ini. Kronos dan kairos. Kalau kronos bisa berulang, tapi kairos tidak bisa terulang kembali. Di cerita mitologi Yunani, waktu kairos ini digambarkan seperti seorang sosok manusia. Songojol mado kairoson, alai asing topana. Topana songonon. Pakna adok kabongna, kakinya bersayap, sehingga jalannya sangat cepat, tidak bisa dikejar oleh siapapun. Dan kepalanya di bagian belakang botak, di bagian depan rambutnya panjang, sehingga kalau ada pun orang mengejar tidak mungkin bisa meraihnya, karena tidak ada yang mau ditangkap. Di jolo dubukna, di pudi langado, unik dan aneh. Itulah cerita mitologi Yunani. Alaya dong tolu pangalahon di jolma. Ada 3 respon manusia menyikapi waktu kairos ini. Orang bodoh ketika berjumpa dengan kairos, dia akan tertawa. Iparekeli do. Ala asing topana. Karena bentuknya aneh dan unik. Tidak masuk akal. Itulah orang yang pertama, orang bodoh. Tidak memakai waktu, kesempatan dengan baik. Orang yang kedua yaitu orang yang biasa. Ketika dia berjumpa dengan kairos, dia tertawa. Tetapi ketika kairosnya berlalu dari dia sadar, oh ternyata itu kairosnya. Dia berusaha berbalik ingin menangkap dan meraih. Tidak bisa. Karena jalannya kairos lebih cepat, punya sayap. Dan dia tidak bisa menangkap karena rambutnya di depan, botak di belakang. Itulah orang yang kedua. Menyesal tiada guna.
Dan orang yang ketiga adalah orang yang bijaksana. Ketika dia melihat Kairos masih jauh di depan, dia bersiap untuk menangkap dan meraih. Supaya tidak berlalu begitu saja. Amang dan Inang, kita hidup dalam waktu Kronos dan Kairos. Tapi Kairos yang kita terima dan kita hadapi adalah Kairos yang tidak bisa kembali. Kita tidak berjalan dalam waktu yang linear, berjalan lurus berhenti pada satu waktu. Karena itu pakai setiap waktu yang Tuhan berikan. Taruh pada dilihat Tuhan nih, 24 jam do dilihat dia bata, tik kituna tunaoto, 24 jam saudara di tik kitu akka, napistar do nabisu. Tetapi yang membedakan adalah orang pintar memakai waktu yang 24 jam itu dengan baik. Ada yang gua kanaoto, kana soporsea, hidup bermalas-malasan. Dan tidak mempergunakannya dengan baik. Asa tapak kitik kita doh dengan. Unang marpit tejo. Jangan kata entar, tapi baiknya enter, langsung enter, melangkah ke paragraf berikut, ke bagian berikut, ke tahap berikut. Itu tabodo nama dok kata entaron. Hanya beda satu huruf entar dan enter. Tapi maknanya jauh berbeda. Kalau kata entar ini tidak ada aksi, tidak ada perbuatan, tidak ada makna. Tapi kalau enter itu melangkah terus ke tahap selanjutnya. Itulah hidup kita. Itulah sikap kita yang pertama. Bagaimana kita menantikan Kristus datang kedua kali. Mempergunakan waktu Kairos yang Tuhan berikan ini dengan sebaik-baiknya. Adong ini saya ada cerita. Adong madu sahalakina. Biasanya kainok kana dong dok kapar punga-pungan nyon. Marsait madongan na. Jala bestina doon. Isak kapibana ma di hari Senin lao manopot mamereng tu rumah sakit. Alaya lah ni losok ni rohana. Marsugu men ne bana. Maddo kare silasa nai. Jungjuk pengar selasa di sakkapi bana, apa mar telepon, idana. Ning rohami dia tujabu, na idalak kami ninna. Udah musibana manopok dongan nena marsahiti. Di sakkapi bana hari Rabu. Apa dang saat dope Rabu hari Selasa sore dope, roh surat siya guru ni anak-anak, surat panggilan, tunatoras. Ikroto sekolah mengadu. Ujung na dung di hari Rabu bagaimana mah? Dung ibana hari Rabu, sogot dope manugut ketika masih pagi-pagi subuh ada di grup WA. Ibu-ibu muda dan ibu-ibu cantik omma nama grupon. Turut berduka cita. Hamod ding bedongan nai. Ale romai natayama di doke bana. Inilah rencana Tuhan. Jadi tikiroi bana mamereng nama teon. Manikir dia dukoni mana dia menangis menjerit. Sebenarnya Eda aku mau datang melihat kau. Mulai dari hari Senin. Tapi inilah rencana Tuhan. Apa lo sok nirohana di hari Senin ini? Itu kemalasan dia. Mengulur-ulur waktu. Itu. Bisakah terjadi dalam hidup kita yang demikian? Sering. Mengulur waktu. Umumnya adalah kaum-kaum muda. Di sini sering. Mengulur waktu. Kalau anak kuliah sebut sistem kebut semalam, SKS. Hampir banyak yang korban demikian. Dan ujung-ujungnya menunda dan menunda. Amang dan Ninang dan juga semua naposo, remaja naposo bulung, pesan pertama, pakai waktu Kairos yang Tuhan berikan. Kesempatan tidak terjadi kedua kali. Hidup kita tidak bisa kembali. Kita pakai waktu yang ada. Kita isi dengan kegiatan-kegiatan yang berkenan di hadapan Tuhan. Napa dua hon siatur pukon salpudo saluhuna. Olan hatani di batado nahot. Semuanya akan berlalu. Hanya firman Allah yang kekal. Ayat 30 salpu besogot langit do tanoon anggo hataki nasotu pasalpu. Langit dan bumi akan berlalu tetapi perkataanku tidak akan berlalu. Di sadatik ya dong salah amah
Tidak potoni ba nama sahalak na manukangi cicin, manukangi emas. Jala tarbarita do partukang mason na patas maroha yang bijaksana. Di doki bana songonon, bahem majolo dia usada cicin. Alai surat tomadisi sadahata najepek, satu kata yang pendek. Sebagai kesimpulan dari seluruh kehidupanmu. Liling do dipikiri tukang mason, do hata napas. Apa kata yang tepat yang bermakna sebagai kesimpulan dari seluruh hidupnya? Berbulan-bulan dia merenungkan. Sampai pada suatu waktu, dia mendapat inspirasi. Tiba-tiba nama cincin ini, dan dia mengukir di cincin itu sebuah kata yang sangat singkat dalam bahasa Inggris, this too shall pass. Artinya ini pun akan berlalu. Dung saya di bani-bani, ibu mana mak? Tuamat tanah memesanon, yala mak. Ibere ngamat tom mak. Di botai mana do nyala lapatan, dia tahu arti itu. Tapi dia belum dapat memahami apa makna dari perkataan itu. Dan boleh suku ni bana. Mardalam matiki, waktu berjalan suatu waktu. Roma paru kilo nama cedok-dok. Datang pergumulan yang sangat berat. Perusahaannya yang sudah bertahun-tahun dia bangun. Ketika mulai menurun dan akhirnya gulung tikar. Tutup dan bangkrut. Keluarga dan sahabat mulai menjauh. Minta tolong sana sini, tidak ada yang mau membantu. Dia hampir stres, bukan hanya putus asa. Satu waktu dia duduk termenung. Tanpa dia sengaja dia melihat cincin yang dia pesan itu dan satu kata yang tertulis di cincin itu. This too shall pass. Ini pun akan berlalu. Roh tu rohana, tonggok tu pikiranna. Mulai tema Tuhan, salpudu hapeo. Dia yakin itu. Kepahitan, pergumulannya, penderitaannya pasti berlalu. Dia bangkit. Berusaha kembali berjuang. Setelah beberapa tahun, kesuksesan menghampirinya. Lebih dari apa yang sudah hilang, Tuhan berikan lagi. Berhasil. Ala nilasni rohana di mana pesta. Sukacita yang amat besar, semua orang diundang. Sahabat, keluarga, bahkan orang-orang yang pernah meninggalkan dia undang. Menikmati jamuan dengan luar biasa, dengan sepuas-puasnya. Tikine minum anggur ibana di bereng ibana cicinne. Di jahibana mesti distu shall pass. Kenikmatan ini pun akan berlalu. Kesuksesan ini pun akan berlalu. Dia sadar bahwa tidak ada yang kekal. Pergumulan, kepahitan, kesuksesan, kegembiraan dan kenikmatan dalam hidupnya semua akan berlalu. Dan itu juga yang dimaksud dalam ayat 33 ini. Langit dan bumi akan berlalu. Jala ido di Yesus di ayat 5 bidu 21 ayat 5 do ayat 6. Dungi ditaringau tinade bamajoroi ima bagas joro na di Jerusalem. Naung dipajagar do batu akan nauli do siluani halak jalanin naibana ma. Idahamu pesude naroma akarina dan tinggal di si dua batu martid di nasokar karonna. Murid-murid dan orang-orang banyak pada masa itu terpukau. Terkagum-kagum dengan bangunan Bait Suci di Yerusalem. Kemegahannya, kekokohannya dan kehebatannya. Orang bangga dengan itu. Karena begitu megah, begitu indah. Dan sangat luar biasa. Orang menaruh hati padanya. Sehingga bila memungkinkan, janganlah bait suci yang indah ini roboh. Tapi kata Yesus,
Bila waktunya telah tiba, satu batu pun tidak dibiarkan bertindih di sana. Semua akan rata, roboh dan hancur kalau akhir zaman sudah datang. Maka Amang dan Inang yang perlu kita renungkan dalam hidup ini, pesan kedua dari firman Tuhan ini, apa yang terlalu kita cintai dalam hidup ini adalah sifatnya sementara. Suamimu yang ganteng itu pun, itu sementara. Tidak kekal. Apa yang kita miliki hari ini? Hati kita terlalu terpaut kepadanya, sehingga kita tidak bisa beranjak darinya. Kita ingin selalu menggenggamnya dan meraihnya serta merangkulnya. Kalau bisa jangan sampai lepas. Tetapi firman Tuhan ini semuanya akan berlalu. Langit dan bumi menggambarkan kemegahan dunia ini, kecantikan dunia ini, keluar biasaannya. Tapi kata Tuhan itu pun akan berlalu. Pereng majoin atta na di jabung miak kamang. Sal pudo tohong yate. Lihat lesi dompetmu itu pun berlalu. Supaya kita tidak mempertetapkan hati kita kepada hal-hal yang sementara. Tetapi kata firman Tuhan, peganglah apa yang ada padamu supaya jangan ada yang mengambil mahkotamu. Apa yang ada pada kita? Iman. Apa yang ada pada kita? Firman Tuhan. Itu yang tidak berlalu. Itu yang perlu kita pegang. Bukan berarti semua yang saya katakan ini tidak berguna dan tidak berharga. Pasangan hidup kita, keluarga kita ini sangat berharga. Tapi itu sementara. Emolunung aju panghamatiani bedo honon. Babaling do holas saja pita di si. Duita tinggal hodoy. Pemulak kaina umum na. Bedi hanguluhon di bana, mabalu may bana satu namate. Ali, nah dia kan belum tentu songone. Semuanya akan berlalu. Apa yang ada pada kita? Agar kita tidak mengikatkan diri kita kepadanya. Ripet taipe, dan saat di surga istrita. Tidak ada kawin-kawin di surga. Tidak ada. Jadi suatu kita pikir haduan melindungi surga kita telului. Hiduin takku dia anakku. Kita semua satu keluarga yang disebut sebagai familia Dei, keluarga kerajaan Allah. Kita semua itu. Pernikahan kita ini maut yang memisahkan. Hola dua dona berlaku kekal. Baptisan kudus itulah. Maka disebut sakramen. Sakramen baptisan kudus dan perjamuan kudus berlaku di bumi, berlaku di sorga. Pernikahan itu bukan sakramen. Ya HKB bilang sakramen. Padidun nabadi do ulang nabadi na ginoran sakramen. Memberikan pengampunan dosa. Anggo parsari peuni dong sakramen. Molonung ngamar sirang do di tanoon alani hamatian baina maujung natong. Dangi paso-paso di musi haduat di sana. Satu tapi kiri. Manang boy mengaluli karena apa? Karena memang di surga itu tidak ada lagi kedagingan-kedagingan. Tubuh yang dibangkitkan itulah tubuh kekekalan. Tubuh yang tidak ada hawa nafsu lagi. Tubuh yang tidak lapar lagi. Tubuh yang tidak sakit lagi. Tubuh yang tidak haus lagi. Tidak, tubuh yang baru. Yang tidak merasakan sakit, yang tidak merasakan nafsu lagi. Tapi tubuh yang selalu memuji-muji Tuhan, itulah tubuh kekekalan itu. Gation dadu sudi, pai barun dadu sudi. Mulunung ngaro Kristus. Semua akan berlalu amang dan ini. Hanya firman Tuhan. Asa memosta tiup supaya kita berpegang kepada firman Tuhan. Asa unang gabi tarlalap kita dibayan akan di portibion. Alai hatani Tuhani mata tiup memos. Firman itu dan iman itulah yang kita pegang dan pelihara sampai akhir. Karena hanya itulah yang kekal. Nah parpudi sahali masih turpukon perenungan kita yang ketiga. Bagaimana kita menyambut kedatangan Kristus kedua kali? Berjaga-jaga dan berdoa senantiasa. Dungo jala manotong martangian. Di sadatikki nyon cerita on sen hitardo. Anggo di kotodang masa besongone. Molo
adong na partus. Te adong do maranggak kan? Ngunang dang masa bisobe. Aliang go dito an hira masa dobe maranggap. Adong do manganggapi manang piga-piga borongin. Ujung nan dong iba matutu anggap. At tersomal do dihitan, mulo tiki maranggap, gudangad do ama siya nakkaina. Aliang wak kamod dang nalo mamereng poso-poso na duwi. Lao marmiam-miam do disi. Adong na markartu. Adong na marnonang-nonang. Di sada paranggapan, adong mapiga-piga perpungan niya ka ama markartu. Jalah heralajim dui somal dui. Dan nagabi membenarkan kita, tapi itulah kelaziman di sana. Tongod di si, adong piga-piga perpungan horong namar karton. Adong lotong situan nama ulan nama mereng do situan. Dang nado tiba namar kartu. Situan na burju don. Dadong tarura pangalahona. Tirua dia kana dinggan. Alay manang buhame. Anggo ibana ulan nama mereng-mereng do tok kajol manamar lengon namar karton. Uduli bana dilabung ni halaki. Alay adong masadesen namar karton neng tu pudi-pudi mau ke kamar mandi ke belakang. Baga musai kartu no cekian nih. Anggo dihatanya kamanganing leng. Roma amaton minta tolong may bana tu situe. Amang setabi jo. Yo pamujo kartu konin nih bana. Neng tu pudi-pudi au padalam manin. Ada orang tertahannya matto beneng tu belakang tu kamar mandi. Burjuro hanya mata situon, italo, itiup. Dan apa dong lewat 5 menit. Pro polisi. Intel. Dan polisi itu ba? Polisi nasi tong dong. Intel musena ron. Itakut masuk dia. Permarara mabuhin amang situon. Marara. Dang panagamon ni bana. Burjuni rohana do. Iba ni bana do halus di kantor polisi. Holanda maniuk do amang polisi namin na. Masuk na polisi do. Tetap masuk. Nang pe bana humatok keluar sinian no. Ali tetap dihukum. Dang tarsol-solan yamang situon. Nama saya. Na selilingon macadinggan pangulaw ni bana parangena si pujiod do di tonga-tongani hutan ang di tonga-tongani huria alay alaholan naman yung kartu si satok kinon. Semua kebaikannya runtuh. Nyan ang gojol matakas do di boto. Pola tudos-tudos do namang do tinam. Dang taboto sa dia adigantik ki haroron itu hatay pa dua halihon. Kita pun tidak tahu kapan akhir hidup kita di dunia ini. Syarat mati tidak harus tua. Kalaupun kita berharap semua kita panjang umur. Syarat mati pun tidak harus sakit lebih dahulu. Dan ikomar saya tak sama mati. Waktu kedatangannya kita tidak tahu kapan. Tetapi yang menjadi pertanyaan, sedang apakah kita ketika Kristus datang? Kembali. Tiki marhua mahita moloro Yesusi. Bila Kristus datang hari ini, atau bila Kristus datang esok, atau nanti malam tanpa kita ketahui, sedang apakah dia temui? Maka perlu berjaga-jaga. Anggo Martin Luther madok, sekalipun hari Tuhan esok datang, aku tetap tanam pohon apel hari ini. Itulah salah satu bukti dari sikap berjaga-jaga. Mengantisipasi. Martangiang. Tetap hidup di dalam doa dan segala kewaspadaan. Tohe mak, posodo pe. Ang pola ba mo lo jinamon. Egajang do pi umur liling do pi ba mangulu. Kita tidak tahu kapan amang dan inang waktunya datang. Maka selagi Tuhan kasih waktu, mari kita kerjakan hal-hal yang baik. Menanam pohon apel
Artinya tetap produktif dalam hal segala yang baik, yang berkenan di hadapan Tuhan. Kita perlu berdoa. Karena doa itu kekuatan kita. Zaman yang kita hadapi tidak mudah. Lingkungan bisa mempengaruhi kita. Bisa. Tunggu namang situ anak king. Song nibur juga ibana. Alila pas huddu libana di si terpengaruh masa otik. Jala sanga do neng dilanjut tu ni bana namar lengong. Ali tua di mata poro polisi. Seperti itulah. Lingkungan di mana kita tinggal dan hidup sedikit banyaknya memberikan pengaruh kepada kita. Baik pengaruh yang baik maupun pengaruh yang buruk. Maka perlu waspada, perlu berjaga-jaga, perlu juga berdoa. Agar kita tidak larut dan terkontaminasi di dalamnya. Sehingga ketika Kristus datang kembali, kita pastikan Dia tidak menemui kita hidup bercacat, tapi kita hidup dalam kekudusan, hidup dalam kebenaran. Unang songon na di ayat 20 opati. Alai jaga hamu madirimu na unang sorak rohamu na binani perminumu do permabuhon do panarihono di hangaluanon kepada hal-hal yang tidak berguna dan hal yang sia-sia yang mendukakan hati Tuhan. Hidup dalam kebenaran, hidup dalam kekudusan, dan hidup dalam pekerjaan-pekerjaan yang baik. Itulah sikap yang terbaik. Menyambut kedatangan Kristus kedua kali. Martang yang mahita. Mulai tema rohanami diho ali jahoba di batama nami. Nabuas mangalihon pasu-pasum. Mahatam nang sarto tengah-tengah nami. Komatotong Tuhan napasikopon. Katami dohot pangetusion natakas. Di rohani sudi ruas ni huriam na ubegisa. Nang pinasahat ni naposomon. Tay homatotong Tuhan. Namanaburo tu rohani ruas ni huriami. Jala rahuton di bagasar rohana si desalu. Hatami totong pauliulihon sadok diri nami marpabahenan dohot marpangulaon tahu pakai hami nasa tikkinang nilihomi kok dinggan marhiti akka ulaon lomoni roham anotok kami di bagasat tangiang tungo jala hubas Dadakku boto hami Tuhan sadi hari obas na dohot tikkina. Jalan namia dope hami di tanoon naguk akka parukilon. Udang akka hajahaton. Nabui mangarumari haporsion nami nang diri. Tay urupi hami di bagasat todim mangaramuti haporsion nami mame gomos hatami. Ido Tuhan haguguon nami. Maka monakos sudi nasa subiya na di tanoon. Tamoloroha ho manopot tami. Dapat tomahami di bagasan ngulu na marhaba diyaon. Paso-paso masudi ruas ni huriam. Manami na nami yan danat na met-met. Poso-poso panaposo ng akka na magudang ro di akka na tua-tua pe. Tera moti jalagong gumahan. Iganup akka inganan keluarga dohot ulaw namibi. Tumubi ma di ujung ni taonon tung masegudang akka namasa. Nama bayan tahutan. Jala mabes songgok rohanami. Asi roham. Setotong iring-iring tugu-tugu hami mamulus taonon. Asa sahat tam itu tahun na baru. Nanayang pasahatom mo Tuhan. Dibagasan nulupulo ng las ni roha. Tung daw siya kami salut akamara. Tay parbisuhi hami. Madjagahon mga ramoti diri nami.
Paso-paso akka ruas ni huriami disudi akka ulaun nasida nadinggani. Homa Tuhan nama bayi majadi. Seleho roha namar bisu dihami. Mangulahon akka ulauni di bagasan lomoni roham. Paso-paso nang sudi akka rumah tangga. Dohot keluarga. Totong di bagasan dame dok las ni roha. Moloropi akka parukilon. Masa akan nasuhar tu roha do pikiran nami bi. Saya pati roha nami makirim. Marbengek ni roha tuh. Salpu dosa luhu. Dalam mulu diliho ko akka pasu-pasu. Las ni roha nama segodang. Saya ajari roha nami madok mau liate. Alay nomar gasyas saluhu nai. Saya taiti roha nami marpos ni roha tuh. Unang marpos ni roha tu na dihasianganon. Paso-paso matuhan. Akka ruas muna di baga sa parsahito. Behon gugu pakirimon ng hamamalum tu nasida. Nang songoni di akka na marukil. Tumubi manatongon di bagasan habok ni roha. Keluarga ni naposom amang situa biner purba. Do naposom amang salo situa Henry Dunan Siregar. Natongon masa habok ni roha di nasida nuain. Kumamangalihon gugo na nga pulapon. Umibutuhan salpu akka arsa siyan bagas roha nasida. Ikati akalas ni roha. Tujulan niya riyon asa totong di bagasan pakirimon na mangulo. Nangakaruas ni huriam na marulang tahun. Ulang tahun hatutubo ng ulang tahun parsarepeon. Pupuji hami magwaran. Katotong maramoti ringiring pardalanan ni ngulo nasida tujulan non. Tupahi gajang niyo. Ay pason nang akkasilas ni roha. Ganup tiki ganup hari. Nasa sihubasan dito nga tonga ni huriam. Yakka ulaw na marragami. Asi roham. Teho matotong napatuluson pa sa uto ni marhiti-hiti akka naposom. Dot ruas ni huriam. Tumubi makapesta natal. Nanayang patupaw ni huriami. Pos roha nami. Marture sa luhu na do dinggan. Pulo-pulo di hami. Makalason hatutubo ni anakmu Jesus si Palue. Ali Tuhan nama nami. Sumurong mapangiduan nami tuho. Di ulaw na matsebalga na pinatupan ni huriam hakabipi. Pinodi gudang mamuka ari marsugot. Sa tu tanggal 8 na roon. Asima roham. Say iring-iring ramoti sudi. Akan naposom parsinodi. Marroha na yas jala nature. Di bagasan roha biar midaho. Parhitiam manasida. Laho mamilit akan naposomi. Urus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen dohot akka preses. Manguluhon huriam. Tagabi pasu-pasu huriamon. Papataron harajom di tonga-tonga nipur. Tong saat tuho mangulu nami daging dohot tod dinami. Poko mahami mangulak kasiulon nami. Kasi roham sesa madosa nami. Alani holong ni roham di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Pasat tami tangyang pangiduan nami itu. Amin. Mari di mahita. Mata pasaha pilet. Ada
Ali Tuhan debata para sirohana sumurung. Nama dok ngoleh tu dohami Tuho. Ala di pabotoho ko Tuhami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalaho salpus sugut langit doho tano. Alai naho do anggo hatam ro di saliling-lilingna. Saya si maroham dihami. Pahot marohanami marhapor siau di hatam. Marhiti-hiti tod di parbadia. Taida jala tapak kelalahod dogudang niya kasahit nama sanuayang di Portibion. Sadasahit nama seposi ima AIDS na romar hite virus saife. Alani ulaut tado patugon ronya kadongat tanamar sait HIV AIDS. Asamar sigorgor pakirimon dinasida akan mangulu di bagasan holong ni rohani di batang. Padungo jala paringgas hami martangiang. Asa marlas ni roa hami paimay mahoko. Marhiti-hiti na olo hami mangulaho melomo ni roham saliling hami mangulu. Mapiliat tamartang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilihon mitu kami pilihan nami tuho. Tay jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asa hupar hasya kami pilihan non. Pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadda hami gudang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami ro di saliling nililing na. Mulai te marohanami tuho ala diramuti ho kami di bagasan tahun parhuriaw non naung salpui. Asini rohamdo napasahatok kami tu bagasat tahun naib baruon. Huida kami di bagasan nasa tahun ni dinggan di basam. Buas doho mangalehon barita na uli tu kami. Asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsea akana burju mangaloy hatam. Di pargugoy hodo akan na porsea doho na posom akan na mamaritaon habal gomu di tonga-tonga ni huriam tung naso habilangad do sudi dinggan di basam na sa taon ni sian minggu tu minggu sian bulat tu bulan satro di sadarion di baheni hupuji hami maguarmu jala hu pasangap pami maho say gonggomi jala paso-paso manang huriam tabay magadum ari torop niya akan na porsea na marholong ni roha diho
Saya parara maharajamu di tano ondo di sadok puloon. Saya ramoti huriam, asa unang sahut ini parjahat na mga bati hararak ni harajamu. Saya unang luas huriami disusai, digaori manang dileai. Ramoti maakkan na pinilikmu pay masatu hanguluan. Saya ramoti masudin na posom na mamaritahon barita nauli. Saya juma akka si pilibigu dohot parugamo na asing. Asa dohot na sida pasangapon warm. Saya ramoti jala parbadiay mahuriam. Sahat diharoro ni Tuhan nami Yesus Kristus. Amen aliyama namin na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magwarm. Saya Roma harajaonmu. Saya saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Dehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihut tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batamaho. Disodakon Tuhan de Batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama buhina tuho, jala dipasaorhon ma damena tutodim.